Һаумыһығыҙ! Мин Умарғалина Эльза. Мәләүез районы Иштуған ауылы китапханаһы исеменән сығыш яһайым. Мостай Кәрим. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Өсөнсө көн епшек ҡар яуа. Өсөнсө көн тоташ, өсөнсө көн. Әрни минең иҫке бер яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Тимер ярсыҡ яра төбөндә, Тимер ярсыҡ йөрөй тәнемдә. Әйтерһең ҡарт гонаһ эйәһе, Әйләнгеләп ҡуя ҡәберҙә. Тимер ярсыҡ ниңә ҡуҙғала? Ул да ахры әрнеп һыҙлана. Руда көйө уны алыҫта Ер ҡуйынынан эҙләп таптылар. Туптар батшаһына һаттылар, Рурҙауынан мина ҡойҙолар, Ә Днепрла миңә аттылар. Ҡандай ҡыҙыл ине таң нуры, Таң ҡыҙартты үлән ысығын, Икебеҙгә тейҙе бер юлы, Бер минаның ике ярсығы. Береһе ҡалды сержант Фоминда, Текә яр ситендә, ҡәберҙә. Икенсеһе минең тәнемдә. 12 йыл әрни шул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Ҡарҙар ирер, йылы ел иҫһә. Ҡарҙар китеп барыр, яҙ килһә. Бәлки үсем ҡәмер дошманға, тәнемдәге тимер иреһә. Тынғы бирмәй миңә шул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа.